Gözün aydın abi. Oğlun oldu. Hoş geldin, hoşluklar getirdin aslan yeğenim benim. Hepimizi bir araya getirdin. İyi ki varsın Mehmet Eren. İyi ki varsın Eren. Yaşasın. Bizim takım yine hep beraber. Evet anneciğim. Yine hep birlikteyiz. Oğlanın beşiğini indir aşağı benim odama koy. Yapmayacaksın değil mi? Yapacaksın değil mi Mustafa? İndireceksin beşiği odama. Size ev hediyesi hazırladım. Bayılacaksın. Hallettin mi hayatım? Hallettim hayatım.